Nyoe uroe nyoe nyang na meudaleh ngon syariat, peulanggaran syariat that-that, Ibu. Ureueng hana pakai jilbab, nyan peulanggaran syariat. Awak thô ulu puntông, peulanggaran syariat. Ureueng meujudi, peulanggaran syariat. Ureueng jieb minuman, nyan peulanggaran syariat. Indah-indah nyan sagai. Awak khalwat, peulanggaran syariat. Ureueng meuzina, peulanggaran syariat. Ureueng hana seumayang, hana soe peugah peulanggar. Padum droe ureueng lam donya nyoe nyang hana seumayang ngon ureueng nyang peubuet salah jieb minuman? Ka jijaweueb nyang beutôi. Hana gaék beuet uroe malam, man saboh rumoh dan hana hadir untuk memahami agama. Adakah ini bukan pelanggaran syariat? Sebenarnya Nabi ka lheueh peugah, "Al-jahlu ra'sul khabisa," dasar pelanggaran dalam agama, dasar pelanggaran yang dilakukan oleh manusia di dunia karena mereka tak paham dengan agama. Al-jahlu ra'sul khabisa. Kehancuran yang terjadi sekarang dikarenakan kita tak memahami apa yang telah ditegaskan dalam Al-Qurannya. Maka uroe nyoe, ya, mita peugah bujai that-that panyang. Cuman, ayah neupeugah ayah, meutulông peugah bak ureueng nyoe. Ha, lihat, ha, nyang na di Sinabang ataupun di Seumulu, kiban cara tapakat peujak sama-sama tameutanggong-tanggong jaweueb pemuda pengkaderan tentang mendakwahkan lagèe tanyoe peugah, bèk ureueng thon peugah. Meusé teukeudi malam nyoe lôn peugah ilôn, lôn lusa lôn awoe. Soe sambông teuma? Iji han sép watèe teungku taék beuet simalam, han sép. Pakon han sép? Han sép. Jai that peue mantong nyan gohlom tateupeue. Lam rumoh tangga teuh gohlom bèrèh. Nyan soe salah? Salah keupala rumoh tangga. Semuanya sebenarnya gagal. Gagal taakui mantong gagal, beutôi ma. Ha, watèe ka taakui berarti tanyoe ka tameungaku droe teuleumah. Bèk geutanyoe teukabô deungon Allah. Ubat ngon peunyakét meusapat bak geutanyoe. Peunyakét geutanyoe maksiet, ubat geutanyoe taat. Bèk tapeudaleh buet gob. Makin banyak kesalahanmu, makin besar kesusahan yang kau dapat. Allah Taala teutap neubalah ata nyan deungon keulakuan-keulakuan teuh. Nabi neupeugah göt donya deungon göt peuet boh unsur nyang na dalam dunia. Dunia ini akan bagus. Dunia ini akan tentram kalau seandainya diisi oleh empat macam. Teuk, ileumèe ulama. Nyoe uroe nyoe berfungsi hana ileumèe ulama dalam udép nyoe? Ladôm-ladôm berfungsi kah? Tapi le hana fungsi. Dan bahkan banyak masyarakat Islam alergi untuk bertemu dengan orang-orang yang punya ilmu agama. Nyoe hana tapeugah gob droe geutanyoe. Tanyoe na watèe-watèe hana galak, pakon hana galak nyan, cit nyan. Malam singoh na beuet di Gampông Bulan. Malam lusa na beuet bak Masjid Pulen. Geutanyoe taduek keudroe tina bak thot, na ureueng peugah, "Hon neujak," katanya bak ureueng nyan. "Lôn keuneuk ék beuet, pat?" "Bak Masjid Bulan." "Soe sambeuet?" "Teungku Pulen." "Oh, hai kujak." Pakon? Apa yang salah? Berarti yang Nabi peugah, "Bil ilmi hayatul Islam." Islam ini akan bangkit kalau ilmu agama telah lengkap. Tapi kalau ilmu itu masih ala kadar, maka Islam itu juga ala kadar. Hana ileumèe, han sayang tanyoe keu agama. Teukeudi nyang hana habéh taturi hana sayang, teuh makanya geupeugah, "Jak beuet ka jak beuet, jak ikot baiat." Peue jak ikot baiat? Jak deungoe peujanjian haba Nabi ngon sahabat baroe jih. Nyoe haba nyang tanyoe peugah malam nyoe, baroe jih Nabi ka lheueh geumeuduek-duek ngon sahabat nyoe geupeugah. Le that peujanjian nyoe. Peujanjian sahabat dengan Rasulullah yang langsung disaksikan di para malaikat, khususnya malaikat Jibril. Nabi ka lheueh neuangkat baiat antar sesama ureueng Islam nyang na bak watèe nyan. Nabi ka lheueh geupeumeusudara, ka lheueh neupeugét baiat peujanjian antara Muhajirin dengan kaum Ansar. "Dengan nama Allah," kata Rasulullah, "pada hari ini aku yang akan mengikrarkan kepada kalian semuanya. Maka ikutilah." Yang pertama geumulai, "Raditu billahi rabba." Nyan ikrar. Allah Tuhan geutanyoe. "Raditu billahi rabba." Aku ridha Allah adalah sebagai Tuhanku. Wa bil Islami dina, Islam adalah agamaku. Wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula, Muhammad itu adalah utusan Allah kepadaku. Maka bersiaplah untuk kita ikrarkan perjanjian suci ini, peugah lé Nabi. Mulai hari ini, jangan ada lagi pertumpahan darah antar sesama kita. Mulai hari ini, jangan ada lagi saling mencurigai antar sesama kita. Mulai hari ini, jangan ada lagi menjegal kawan seiring, menggunting dalam lipatan dalam kehidupan kita. Mulai hari ini, al-Islamu kal jasadil wahid. Orang Islam itu bagaikan tubuh yang satu. Susah satu, susah semuanya. Artinya na berlaku bak nyan? Hana. Pakon? Karena mahabbah tanyoe keu Rasulullah gohlom trok. Karena hana cinta keu Nabi. Maka nyang peureulée tabeuet lé geutanyoe uroe nyoe, peureulée taturi lé geutanyoe uroe nyoe. Sebelum kita mengenal yang dibicarakan oleh Rasulullah, maka kenali dulu siapa Rasulullah sebenarnya. Meunyoe geutanyoe hana taturi ureuëng peugah, nyan nyang geupeugah nyan biasa galak teuka. Meusoe-soe dia tapeugah. Meusoe-soe tatem deungoe. Meuma tapeugah dia hana gata patéh, peugah hana gata turi ma teuh. Dia ureuëng ma geupeugah ureuëng ka patéh ka. Nyan ka malu peurumoh yah. Yah ipeugah nyan yah ipatéh. Peugah hana ka patéh yah peugah. Ka yah lôn lakoe ma ku. Ijeuet kheun teungku lagée nyan. Apa yang sudah terjadi bak aneuk nyan? Berarti jih ka gagal. Gagal memahami kehidupannya. Kegagalan nyan dari soe? Dari keluarga. Dari kepala keluarga. Pakon gagal? Karena lé geutanyoe hana mampu taserapkan aturan ilmu yang telah geupeugah lé para ulama. Pakon? Kan hana trok teukadah. Ulama-ulama, artinya teuh ulama, teungku-teungku nyang seumeubeuet, igat nyan gagal geusampaikan. Nyang bék bosan, Nabi hana bosan-bosan. Padum soe Nabi ipoh, ilhom geuh diilanya geuh. Dikunan ni, dihalang-halangi Nabi berdakwah sepanjang tahun. Sampai dengan Nabi wafeuet, Iblih mantong gohlom ipeulheueh Rasulullah. Nabi ka wafeuet, Iblih mantong reuncana ineuk pancung. Nyang ka lheueh neupeugah lé Rasulullah. Peue keujadian nanti Nabi ka wafeuet? Saidina Ali keuneuk plée ie. Deuh geudeungoe su lé Saidina Ali hana trok hana meupat ureuëng. Ali, hana payah teumanoe Muhammad. Muhammad nyan suci. Ka lheueh geuteumanoe lé para malaikat, hana deuh ka ngieng lé awak droe. Meunan lah bahasa. Saidina Ali keuneuk plée ie ragu. Peue geuteumanoe peue bèk? Amanah Nabi geuteumanoe. Manoe? Karena Nabi manusia. Siapa yang sudah menjadi jenazah, maka diperintahkan untuk dimandikan jenazahnya. Watée para sahabat, Saidina Ali keuneuk plée ie dan ureuëng laén geudeungoe. Terdengar suara tanpa wujud, "Ali, jangan engkau mandikan Muhammad. Dia itu telah suci, dia itu telah dimandikan oleh para malaikat." Arab hana jadi, geudeungoe. Keuneuk plée ie that nyoe su po. Maka meungieng-ngieng teuh. Dudoe trok su laén. Ali, teumanoe. Bèk gata patéh, teumanoe. Su bunoe ka gadôh. Su lumboi dua beda ngon su bunoe. Dudoe neutanyong lé Saidina Ali. Buka, ni bahasa laén. Nyang yue seumanoe nyoe soe, nyang tham bunoe soe? Neujaweueb lé ureuëng nyang meusu dudoe. Nyang tham bunoe Iblih. Iblih tak kepingin Muhammad menghadap Allah dalam keadaan suci. Man droeneuh soe? Lôn Khidir. Lôn Nabi Khidir. Lôn Nabi Allah, Nabi Khidir. Lôn jak peugah bak droeneuh, ka bunoe ka kukalon Iblih ka iwét-wét, rupa jih nyan ineuk peugah. Ali, teumanoe. Nyan su bunoe su Iblih. Baru jadi teumanoe. Nyan le that hikmah. Keu geutanyoe, berarti ka hana ipeuleueh ka? Até ipeulaku Rasulullah, ini pelaku sahabat. Iblis tidak pernah berhenti. Meunan cit lé geutanyoe-geutanyoe nyang ka tapeugah-peugah nyoe, jangan pernah bosan. Sampaikan terus, jangan pernah katakan lelah. Hana cerita lelah teungku dalam agama nyoe. Lelah geutanyoe nyoe. Pakon lelah? Karena nafsu geutanyoe malas. Meunyoe geutanyoe hana malas, sabe-sabe limong dulu. Óh lheueh nyan nyang keudua, Nabi neupeugah, "Adil umara." Donya nyoe gét deungon adi para peumimpin. Para peumimpin telah gagal. Pakon hana timbul keadilan dalam donya nyoe uroe nyoe? Karena para peumimpin telah gagal mendakwahkan aturan cara mengatur sebagaimana nyang ka lheueh geupeutrön lé Allah melalui Nabi Muhammad. Pakon hana ipeutrön lé pemerintah, lé para peumimpin, pakon hana ididik masyarakat lagée perintah Allah? Karena mereka tak paham. Nyang keuh jak mandum bacut-bacut toko lah buet nyoe. Óh lheueh nyan sakha aghnia Nabi peugah, gét donya dengan murahnya orang kaya. Hari ini tidak terjadi sakha bagi orang kaya. Kenapa? Karena orang yang telah kaya dengan harta, mereka gagal mendakwahkan agama Allah melalui dengan hartanya. Ureuëng kaya geupeugah agama ngon péng. Jak beuet payah. Keupeue jak beuet lé ureuëng kaya nyoe? Ngat geutong atô harta kiban peurintah Allah. Meunyoe hana jakeuet, hana geuboh, seudeukah gobnyan hana. Meunan-meunan lah. Nyan mengkhianati. Padahai dalam Quran ka lheueh geupeugah, "La takhunu 'ala Allah." Jangan kamu khianati Allah. Hingga seterusnya. Yang terakhir, doa, doaul fuqara. Gét donya deungon na doa ureuëng gasien. Ureuëng gasien uroe nyoe boh hana meunoe lé. Tidak wah meunoe nggo jeuet boh. Kurang meunoe, nyang meunoe geulong dari na kali geulong. Nyang meunoe keudroe geuh. Tanyoe ureuëng gasien bèk tameunoe keudroe. Tanyoe ka lheueh geutuléh lam Ghazali, tanyoe hana kaya, bak nèk teuka hana kaya. Tugaih tanyoe kon meunoe beukaya droe, meunoe beukaya ureuëng kaya. Beumurah até ngon bantu tanyoe. Geubeudôh, tabeudôh tanyoe nyang memang ai ka lheueh meutuléh di bak Lauh Mahfuz, tanyoe ureuëng gasien. Nyan ai tabalek teungku beukaya. Meunyoe pih hana tabalek, geutanyoe ureuëng taingkar keuputosan Allah Taala. Nyan keuh jeuet Iblih neupeugah, Iblih dia bermain, mempermainkan iman orang yang telah beriman pada iman yang terakhir. Qada dan qadar permainan Iblih. Meunyoe ibeudôh Iblih jak peugah hana Allah Taala nyan susah. Naudzubillah min dzalik, nyan hana tapatéh nyan. Jak peugah Nabi Muhammad kon, hana tapatéh di. Jak peugah Quran salah, nyan meuh tarumpa Iblih. Mak diam lah salah ikan. Walaupun itu hana tapatéh lam Quran, tapi jak peugah Quran salah. Óh lheueh nyan meuseu jak peugah hana malaikat, kiban hana malaikat, malam baroe malaikat tadong ureuëng, keumoh teuh. Na limoe nyan. Na peugah uroe kiamat, hana uroe kiamat, hana tapatéh teuh. Adak peurangkaban batat teuh, kiamat nyan jeuet tapatéh. Teuma harapan, bèk ilée kiamat. Pakon? Kalau taubat. Nyan harapan. Iblis, dia mempermainkan kita pada qada dan takdir. Nyan keuinan dikuwét-wét nyoe. Watée meuwét-wét bak aturan keunam, nyan man limong boh aturan jih reuloh. Tanyoe asai ka sakét, ka meunan lé gob. Peue sakét nyan? Kan inah ka ipeukeunong jih. Padahai ka ipeukeunong jih, Bu. Geutanyoe sigohlom ipeukeunong jih, awai keunong droe. Keunong peue? Kita sudah kena perasaan. Nyoe ureuëng nyang ka keunong peunyakét peurasaan, nyan hana teungoh lé malam. Wéh, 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 pajoh bu hai, kita ka buat keunong geureuboh. Ha. Geubeudôh gak raja, gak raja peugah lé ureuëng raja, bot sijih peugah, bot sijih peukeunong ka. Ka dawai tanyong ureuëng nyan. Nyang peugah tau jin, nyang deungoe tau jin tanyong. Nyoe ju jin ngon jin. Ureuëng ngon ureuëng hana musoh. Leubeh-leubeh tanyong ureuëng Islam, hana permusuhan ngon dua teuh. Ilôn hana beungéh lôn keudroe, dan ilôn bèk na beungéh droe keu lôn. Pakon? Nabi neupeugah, "Asyaddu a'dukum nafsukum." Musuh terbesar dalam hidupmu adalah nafsumu. Soe musoh tanyoe? Droe teungku. Lôn ngon Teungku Sulaiman hana musoh. Teukeudi meunyoe lôn beungéh keu gobnyan, kon gobnyan nyang salah. Sawa cit nafsu lôn hana bereh. Keupeue jak beungéh droe keu gobnyan? Meunyoe pih gobnyan salah, keupeue jak tham lôn di nafsu, bèk kupeumeu'ah dosa nyan, salah nyan. Berarti nyang mita-mita peunyakét kan droe nyoe kan? Nyoe aturan Allah nyang geuyue peugah lé Rasul, nyang geuyue peugah bak Rasulullah. Nyoe ata nyoe kiban tapeuudép dalam masyarakat tanyoe. Meunyoe nyoe ka udép, ka udép budaya. Nyoe hana udép-udép, karena hana udép teupeu. Qada peugah lé, qada keputusan hukum Allah. Takdir kehidupan yang dijalani oleh manusia pemberian Allah. Allah. Pat beda qada dengan takdir? Qada meurusan dengan hukum, peurintah Allah lam hukum. Takdir adalah pemberian Allah di ateueh kehidupan manusia, kehidupan geutanyoe sehari-hari. Na kaya, na gasien. Nah, memang persoalan dalam udép nyoe tu guna. Hakikat semuanya terjadi di ateueh kehendak Allah. Andai kata na roh tangan manusia, maka percayalah, kalau mereka tidak ada dalam kehendak Allah, juga tidak akan terjadi. Nyan trok bak tingkat nyan tanyoe geupahami. Trok ureueng u rumoh tanyoe. Hana taturi. Adapun ureueng taturi. Peubuet jak u rumoh tanyoe, ka lakèe seudeukah. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Bri seudeukah ju. Ka lheueh tajok uroe. Uroe nyoe jak lom. Assalamualaikum. Ban tasingoh, ban tadi gorden, ban tangieng. Oh, geujak lagèe. Waalaikumsalam, na teuôt. Tabuka pintoe, kurang na pakai, seudeukah sabe. Jadi, neubi lom. Singoh geujak lom. Assalamualaikum. Tajingok luwa. Walom ya apa? Waalaikumsalam, tabuka pintoe. Putra lom droeneuh. Hai seudeukah lah. Lhèe goe keupeue tajok. Keupeue goe? Nyang ka takheun. Hai, kon lôn tok di Islam nyoe nyan. Ha, ka peurumoh jamé-jamé ata. Na keujeuet keu keuleum nyang muda, seuring tajak geuleueng situ, jareueng taduek. Geuleueng tika, droe pun dua lhèe uroe meusinyoe kan, nyan na ureueng peugah haba, na ureueng peungon-peungon. Tapi meunyo sibeuli teungoh nyoe, ya ureueng droe nyoe. Oh iya, na kau terbalik. Ah, jamé-jamé yang kalau beda udah. Memang aturan udép. Nah. Lé ureueng tuha jameun nèk geutanyoe ka geukheun lagèe nyan. Seuring tajak geuleueng siduek, jareueng taduek geuleueng tika. Padahai peumulia jamé, beurangkasoe jamé di peumulia. Nyang ka nyang keu jamé. Jamé nyan ureueng trok trép-trép sigoe. Nyan teuka trok geuh, bèk tatanyong. Nyan pajan woe? Kalau trok ka tatanyong pajan woe. Nyan ceupèh geuh ureueng. Ha? Tapi hana ka bijak woe. Malah hana geutôi meunan. Nyan pun, nyan kehidupan. Tetapi dalam aturan kan bukan lagèe nyan. Meunyoe ureueng tuha nyoe hana muphom, muphom, muphom. Geutanyoe ureueng Aceh nyoe kan, nyang ka lheueh geupeuteubiet tutoe lé ureueng jameun, nyang ka lheueh geupeugah lé nèk-nèk tanyoe, nyan sebenarnya sudah sesuai dengan aturan. Geukheun lé nèk tanyoe, meunyoe patah lôn latah ikat ngon wie lilin, ata nyang kana beugöt ka papah susah that bak ka mita laén. Nyan teupeue haba, haba Teungku Chik di Tiro, watèe gobnyan ka keunong racun buet Beulanda di ateueh pengkhianatan nyang dilakukan lé penjaga droe. Na ureueng Islam geukhianati Teungku Chik, geutiek racun dalam ié kupi beungoh gobnyan. Dudoe keunong racun dalam sejarah, ulak darah. Allah yarham. Watèe neuk ubat, gobnyan ka brat, dudoe geupeugah bak ureueng Aceh mujahidin nyang na bak watèe nyan. Hai aneuk dua, meunyoe peureulèe gata mulia di donya Allah Taala, lôn wasiet bak awak droe keuh mandum. Meunyoe patah lôn latah ka ikat ngon wie lilin, ata nyang kana beugöt ka papah meulimpah susah bak ka mita laén. Nyan kan pantun. Itu bahasa tamsilan. Patah lueng latah. Keupeue geuibaratkan lueng latah? Pakon han geuibarat lueng balè rumoh Aceh dah. Kan jeuet cit rumoh Aceh nyoe latah jameun kan sama. Tapi geukheun meunyoe patah lueng latah ka ikat ngon wie lilin. Makna jih, lueng latah nyan agama. Meunyoe na lueng nyang ka hana lé timang, nyan ureueng han jeuet ék, berarti na nyang ka reulok. Na nyang ka patah, na nyang ka singét. Kiban cara taikat ngon kong ngat bèk patah, bèk rhot ureueng. Meunyoe patah lueng latah, beuikat ngon wie lilin. Awie lilin nyan maksud jih ileumèe akidah, ileumèe agama. Meunyoe ureueng ka han tem peunoh lé lam latah, meunyoe ureueng ka hana geutem jak lé u seumeujid, meunyoe ureueng ka hana geutem peupah lé peurintah Allah, nyan peupah balek, berarti na nyang ka reulok. Ci pareksa nyang ka reulok, nyang peureulèe taikat. Artinya nyang payah tapeusempurna ulang. Kan geuyue lom latah ngku, geuikat dah. Geuyue mita awie lilin, awie lilin nyan awie nyang paleng kong. Ikatan ureueng jameun awie lilin. Awie ngon cop-cop ôn nyan. Ka brok ôn, ka patah trieng, awie mantong gita-gita ka meukuwin. Tacok awi nyang ka putôh, awi nyang tinggai, ya, taculok lam ie, nyan jih hana keudeh rapôk, jeuet lom. Ata nyang kana beugét ka papa, makna jih putra, keuhidupan nyang ka lheueh kamoe keubah, nyoe mantong ka peutimang. Adat ngon budaya nyang ka lheueh kamoe keubah keu gata, ka jaga beugét aneuk meutuwah. Pakon, meunyo ka gadôh susah bak ka mita laén. Uroe nyoe teungku, taneuk pakat woe adat bak Po teu Meuruhom, huköm bak Syiah Kuala, nyan jipeugah haba bangai. Karena geutanyoe ka tamudeb ngon udeb gob. Sebenarnya Islam tidak melarang kemajuan. Nyoe nyang payah tasampaikan bak aneuk-aneuk muda. Bahkan bak geutanyoe pribadi. Ureueng nyang seutia deungon agama, berarti dia seutia deungon ilmu agama. Ngon tajak seuring tajak beuet, tanyoe na harapan göt. Göt pajan, kon tanyoe peugah beuet. Ente tak keu nyoe, nyoe lôn ka beureh, bu, ka seuring buet ibu. Nyoe lôn ka seuring. Ha, man putra, mah na ka beuet, na ka deungoe hadis nyang geupeugah Nabi. Meunyo Allah Taala geuneuk peugöt ureueng, nyan ureueng nyan geutem jak beuet, lôn koh jak beuet, ka seudeukah. Nyan ka göt. Nyan tak peugah awak ngon. Nyan hana göt, bukan inan göt. Sabab na hadis dah putra. Tengok kita jauh ureueng göt ngon hana, meudroe dah na ka beureh. Ku tak peugah, ku tak peugah keu gob. Neupeugah lé Nabi, "Idza aradallahu bi amrin khairan fabasaruhu ala uyubin nafsi." Nyoe ka beda hadis. Lagèe ata rasa enda. Yang pertama, "Ma yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din." Ngon man geukheun. Pat beda teuma man ngon kon man, nyan keunan peureulèe tajak baya ata teupeu. Peureulèe ata nyan, karena nyan logat, bahasa yang mesti tapahami. Hadis kedua, "Iza aradallahu bi amrin khairan." Kon lé siapa saja yang Allah Taala rencanakan, ka geupastikan, "Iza aradallahu bi amrin khairan." Kalau Allah telah memberikan, meunyo Allah ka neupeupasti, "Iza aradallahu bi amrin khairan." Kalau Allah sudah memastikan hamba itu telah baik dengan sebab dia telah menjalani sifat-sifat untuk sampai kepada kebaikan. Ka sering dia beuet. Soe nyang seumeubeuet dia hana urusan. Kitab peue nyang geupeubuet teuka taék nyoe. Hana peureulèe teupeue. Peue kitab terserah. Sabab tugaih nyoe jak beuet. Yakin geutanyoe nyan ileumèe Ahlussunnah wal Jamaah? Jak. Soe seumeubeuet, soe seumeubeuet, seumeubeuet jih. Aneuk manyak seumeubeuet. Manyak ai sagai jih. Até tapeuriksa, manyak tanyoe ngon jih. Ijih jak beuet dari manyak ai. Tanyoe teuka lam buah manyak ureueng beuet. Nyan bahasa teuka bu. Halo, bui peugah aneuk manyak nyang barô ijak dayah na lhèe uroe ka lheueh that bui peugah. Tanyoe pih tapeugah salah dulu. Kiban hai peugah jih mah. Iza aradallahu bi amrin khairan, kalau Allah telah memastikan seseorang itu baik, fabasaruhu ala uyubin nafsi, nyan inan tanda göt. Maka kalau kita telah baik dengan sebab belajar, insya Allah, Allah yang memberikan, kamu akan bisa melihat yang bahwa kita pribadi terlalu masih banyak kekurangan. Kan lôh-lôh gob ngku. Kan banyak kilot geutanyoe. Nyang geuyue lhôh ayub droe teuh. Geutanyoe meunyoe teukeudi ka tajak beuet, jak beuet, jak beuet, jak beuet ka meuhi jeuet, pajan geubri jeuet geutanyoe lé Allah. Meunyoe ka neubri jeuet nyan ka göt geutanyoe. Pat tanda tanyoe ka meuhi göt. Tapi bèk tacok keusimpulan droe teuh. Karena tanda geubri göt lé Allah, kita sangat mengakui yang bahwa kita sangat banyak kesalahan dibandingkan dengan orang lain. Tanyoe hana tasudut-sudutkan gob lé. Kah salah. Kah hana bereh. Kah pulan. Kah buleuen. Kah hana beutôi. Meunoe nyang nyoe. Nyoe lôn peubuet. Oh, nyan tuan. Kan Nabi nyan. Nabi jeuet kheun, "Sallu kama raaitumuni usalli." Meunyo keuneuk seumayang beutôi, lagèe lôn seumayang, geupeugah Nabi. Tanyoe keu Nabi. Meunyo ureueng nyang geupeugah di ateueh haba nyang neupeugah lé Nabi, dan gobnyan na geupeubuet lagèe neupeugah lé Nabi, nyan geuikot. Teukeudi na teungku, gobnyan geupeugah jeuet keu teungku, tapi droe bah na geupeubuet, nyan tapatéh peubèk. Neupeugah lé Saidina Umar, yue patéh nyang gobnyan peugah. Walaupun gobnyan dalam salah. Ileumèe nyang jeuet. Berarti ileumèe nyang na bak gobnyan teutap bereh, droe geutanyoe hana bereh. Pakon hana bereh, nyan na masalah lagi. Oh, masalah ngon gurée geuh jameun, masalah ngon mak geuh dah, masalah deungon waréh geuh kadang, nyan hai tapike nyan. Meunyoe nyang geupeugah nyan beutôi, patéh. Meunyoe teukeudi nyang geupeugah salah, nyan geuyue ubah. Sabab gohlom meusti ureuëng nyang peugah huköm, gobnyan ka lheueh geubuet. Miseu cuntoh, nyoe tanyoe taduek, inoe i Simeulue ataupun inoe i Sinabang. Taék beuet bab haji. Teungku nyang seumeubeuet gohlom geujaweueb haji, mamèh tapatéh. Peue kitab beuet lé nyan? Kitab ureuëng nyang tiba nyan ka trok bab haji. Teungku nyan lheueh geujaweueb haji. Meuseutôt gohlom, hana kuaja lagée. Maka meudroe lom buka wah geutanyoe. Kan meunan. Kan meunan. Nyang meunan cara teumike kan, ka jeuet tameurunoe ninggai teuh udeb. Nyang mengganggu dah udeb nyang meunan. Sabab gohlom hana meusti nyang geupeugah nyan geupeugah mandum. Kan lagée gohlom keumampuan, gohlom na keumampuan geuh dah. Nyan ka? Na teungku geusurah bab nikah, gobnyan gohlom geumeunikah. Na teungku geupeugah bék teumaleuek, gobnyan malam baroe taleuek peurumoh. Jadi bék tapatéh. Hana masalah gobnyan, nyang huköm gobnyan peugah ngon keujadian bagai, ya. Meuklè-meuklè. Nyoe teungoh geupeugah bab taleuek, gobnyan malam baroe gamai, gamai dua. Selesai masalah. Artinya, bék vonis-vonis. Ureuëng meunyoe ka geupeugét lé Allah Taala ngon jak beuet nyan hana deuh brok gob nyan, nyang deuh droe geuh brok. Droe masih cukup banyak kekurangan. Inilah kegagalan yang memang geutanyoe jareueng na dalam pengakuan pribadi. Maka oleh karena nyan, nyoe jeuem ka poh 11. Ha, jeuem ka poh 11, berarti ka éh bunoe poh ureuëng. Ha, bèk trép-trép dah peugah that malém. Ha, malém malam nyoe laju nyang pih ka buka that. Ha, han trép lampôh, sedang dayah teungoh beungoh that jai. Ha, jadi, meunyoe hana halangan sapeue, insya Allah Taala, meunyoe kana beurita, meunyoe hana perubahan peue laén, malam Senin mantong inoe, insya Allah, meunyoe na panyang umu geubri lé Allah. Cuman, lôn na permintaan amanah daripada ayah. Nyoe Abi, piliah bandum geutanyoe nyang na inoe. Meunyoe mungken malam Senin, malam lusa, pat nyang taduek teuseurah. Lôn geuyue peusapa siat, siapa saja yang ingin bergabung dalam TKD. TKD nyan soe nyang payah jak dia. Nyang ka tabentuk, nyang teungoh tabentuk adalah pemuda lajang. Artinya, aneuk muda nyang gohlom meukawen. Mai kamoe jeuet meujak, oh jeuet. Sabab ada idéh, ikot TKD nyan beuet umum cit. Tetapi na pendidikan khusus. Artinya, na metode khusus nyang kamoe arahkan di ateueh agenda ataupun sistem metode nyang ka lheueh neupeugah lé ayah untuk para calon-calon TKD, meunyoe idéh blah déh ngguk na anggota TKD, nyan ka jak seumeubeuet lam gampông. Artinya, anggota TKD dasar. Aneuk muda nyang lagée. Berarti pengajian TKD nyan dominan jih pengajian pemuda. Meunyoe di Bireuen, buleuen nyang ka u likot, seluruh camat yang ada dalam Kabupaten Bireuen, rapat khusus di ateueh instruksi PJ Gubernur, dilanjutkan lé PJ Bupati Bireuen, duduk bersama di aula Pemkab Bireuen membicarakan bagaimana tanggung jawab apa yang mesti kita lakukan pihak pemerintah demi lancarnya pengajian TKD. Jadi, meunyoe idéh, meunyoe Bireuen berarti meunoe. Meunyoe untuk geupeujalan ada. Sabab di kegiatan nyan kadang na keureutah nyang payah bloe. Meunyoe tameulakée-lakée péng bak majelis, nyang na péng teujok, meunyoe hana, tanyoe ka tauko péng na bak gob. Kadai gobnyan trép-trép hana teumalée geuh. Ha, halo that peurasaan, beu na bacut. Hana tatong teuba. Maka lé pihak kabupaten geupulang bak pihak kecamatan. Pihak kecamatan semuanya telah sepakat. Para camat-camat nyang na di Bireuen ka sepakat. Peue sepakat? Neualokasikan dana desa untuk TKD per gampông sebanyak 5 juta. Nyan ka resmi. Berarti ka lheueh teken bersama, berarti nyan ka lheueh na instruksi, dan nyan ka geupeutamong dalam APBD. Keupeue? Sabab dalam pengajian TKD nyoe bertahap jih. Cuman, lôn secara pribadi nyoe lôn lakée meu'ah bak gata. Nyoe karena terbatas jarak. Kalau seandainya hana jarak lagée jarak nyoe, mungkin para tim penggerak TKD nyang na di pusat, nyang na di provinsi, sebagaimana nyang ka lheueh na atur jadwal papan laén, akan trok dikeunoe. Cuman lôn nyoe, nyoe beurita nyoe, meunyo na jalan malam Senin, tacingieng padum boh desa nyang hadir, lôn untuk lôn puwoe beurita keudeh. Berarti meunyo neujak Teungku Bahri, Teungku Bahri, ajudan ayah, beliau yang menangani TKD dan na padum-padum droe anggota yang dari provinsi, gobnyan nyoe treuk, watée ka lheueh lôn peutreun beurita keudeh, tadong foto bersama, hana peunan, hana pengangkatan, hana teupeu-teupeu. Hana peureulée pengurus, hana peureulée pengangkatan, hana peureulée SK nyoe. Nyoe buet agama, keupeue SK? Nan ka lheueh na lam buku Malik Maut. Tanggong jaweueb pih ka nyoe lam donya uroe kiamat. Artinya, meunan tapeugah ngat keupeue TKD nyan? Keudroe. Nyoe untuk generasi nyoe. Tanyoe mengakui ureueng. Nyoe untuk taneuk gerak. Ada sesuatu yang geutanyoe cukup treb ka tapeugah. Mangkiban cara tamulai, ambil ngon. Hai lôn ka, ada dasar ka lôn peugah. Nyan, ka lôn duek-duek inoe, itu minggu nyang papa lôn duek, amé TKD na, ureueng meureumpok-meureumpok, ka lôn peugah hai. Lôn juga lôn lakée. Meunyo TKD na aneuk yatim inoe di Simeulue, di Sinabang nyoe beurangkapat pulo jeuet. Beurangkaduek droe, insya Allah taala lôn teurimong, tapi agam. Baik nyoe. Meunyo na serentak, tajemput. Yang menyelesaikan masalah ngon keluarga, neubantu lé ureueng droeneuh. Sabab susah kepada. Bak damé nyan meunyoe keudeh awak nyoe payah takarantina. Iwoe awak nyoe teungoh, neubi keu lôn awak nyoe meutujoh thon, tameudoa, beu neubri keumudahan lé Allah, cara untuk awak nyan ka teumikir ramé-ramé. Nyang penting awak nyoe beujeuet beuet. Tinggai meutujoh thon ideh, lheueh nyan teuintat keunoe, lôn akan lôn seurahkan balek bak ureueng tuha nyang na inoe, tameudoa beupanyang umu. Lôn ci bantu, lôn bri mampu. Awak nyoe teungoh nyambong deungon pemuda nyoe. Teuntée saja uroe nyoe jih pemuda, awak nyoe mantong manyak. Teungoh rayeuk awak nyan ka pemuda awak nyan, uroe nyoe di awak nyoe ka dewasa. Berarti na ureueng sambong. Tameudoa beupanyang umu teuh beu-ék tapeubuet salah kadar lah. Bék roh geutanyoe ureueng nonton agama nyoe isurot. Mangkiban cara ka jiteumiké. Bunoe watée lheueh Jumaat, na trok utusan dari Bapak Kapolres nyang meurumpok ngon lôn bunoe, lôn sampaikan. Lôn peugah haba ngon Bapak Kapolres. Lôn tanyong pajan, pajan geuwoe keunoe. Geupeugah lôn teuntée, nyang teuntée lôn duek siat nyan. Artinya, aneuk miet nyoe ideh, aneuk miet nyoe nyang keuneuk mé keudeh, sebagaimana nyang ka lôn peugah aturan ideh. Lôn meunyoe teukeudi antara keluarga mantong ngon lôn noh meuteumé, nyang hana teupeue tanggung jawab. Maka awak nyoe akan ada serah terima, soe nyang peutanggung jawab, Polres dan mandum geutanyoe nyoe, lôn kon kuat mita nyoe, kumita jih hana sapeue. Artinya mereka dititip. Meunyoe ideh lagée nyan cit. Meunyoe andai kata ureueng nyang aneuk miet nyoe nyang ka trok-trok dayah, mandum pihak keamanan nyang intat. Meunyoe andai kata geuintat lé keluarga, lôn akan lôn telepon pihak keamanan. Pakon? Karena sistem nyang lôn peujak agak kreueh. Hanjeuet manja-manja. Meunyoe aneuk miet batat, beuhareuem kujulok lam sel. Kon sel dayah, sel meunyoe han lét sel polsek, lam sel Polres kujulok. Dua uroe iplueng idéh hana kuteupeu lôn, dua uroe lam sel. 3 minggu iplueng, 3 minggu ih. Hana tateurimong protes. Beurangkat ho protes, awak-awak protes keudroe. Pakon dayah lôn na aturan. Kon dayah ilegal. Artinya, nyan kon tapeutimang nyoe, tapeutimang jih, kon deungon nyoe, deungon jih, kita ingin mereka itu selamat. Nyoe awak nyoe hana seulamat, keunan hana seulamat laju. Meunyoe aneuk yatim hana seulamat, masalah-masalah that. Aneuk ureueng gasien nyan, itu hana jijak seulamat droe-droe, rayeuk jih singoh akan berbuat masalah lom. Artinya masalah yang dapat mencoreng nama baik agama. Nyoe mesti kerja sama. Maka meunyoe terbentuk TKD, aneuk miet nyoe pajan-pajan iwoe na ureueng jaga. Artinya na ureueng barô pih. Meunyoe meusigoe ijak, padum droe mabian teurimong, padum droe na, ka kupeugah padum droe na. Meunyoe na 100 droe biak, pakon man madang luar tu. Man saboh minggu, kon lôn, Allah Taala ju. Nyan dia lôn. Dan gohlom geupeudeuh lé Allah. Mai tanyoe nyang na inoe ka hana diam di nyan. Ureueng droe na mudah buleuen nyoe 10 ribèe, neukirém 10 ribèe. Oh, na ureueng woe keudeh kadang, na breueh bak ureueng droe meusikan that, neukirém. Karena tanggung jawab bersama, kan tanggung jawab pemerintah tu. Dan nyan eunteuk, meunyoe TKD nyoe terbentuk, maka awak nyoe taci musyawarah, taci bi tugas. Apa yang mereka kerjakan? Nah, meunyoe TKD na malam Senin, berarti alhamdulillah meuhana juga hana masalah. Nah, berarti lôn ék mupuwoe-puwoe berita tadi. Meunyoe na, oh, na untuk sekian desa. Nyan ulèe malam Senin tak paham tu. Tonan, Pak Gampông, dalam kecamatan tu, pakon lôn peureulèe gata lôn buet. Kadang-kadang óh watèe geungieng lé ayah meunyoe ramé, kadang keuneuk treun-treun. Ka cingieng jadwal, ka hana sigohlom puasa, kadang lheueh jeuet tacok lheueh puasa. Di Sabang ka teubeuntuk. Sabang ayah ka peuet gon jak. Teukeudi hana neujak ayah, Teungku Bahri jak. Dan meunyoe keunoe deuek saboh jak, meunyoe nyoe anggota ka na, insya Allah Taala na ureueng jak. Dan ata nyoe Teungku hanjeuet neupeugah hana peunteng. Memang, oh memang, tanyoe nyang tapeugah, tanyoe nyoe peundatang. Takui. Tetapi tanyoe bandum dalam dunia nyoe saban. Hana teumpat nyang teutap dalam dunia nyoe. Ketetapan bukan di sini. Kita hadir di sini cuma sebagai tamu. Pasti yang namanya tamu, dia itu bukan kampung halaman. Hai, dengan aturan Allah Taala, tanyoe jamé. Teuma labih nyoe tanyoe tinggai di nyoe. Adak barang kawan tajak, aturan nyoe kan berlaku cit. Ya. Maka semoga untuk pribadi-pribadi geutanyoe, bèk beu-o-beu-o na nyang tuah ngieng beuet. Nyoe buet nyoe kon buet sidroe-droe ureueng, tapi buet geutanyoe bandum. Bèk neupeubiyeu aneuk droen tanpa ileumèe peundidikan fardhu ain nyang sah. Ék na tapeurunoe ileumèe fardhu ain keu aneuk. Meunyoe ileumèe fiqah, jih nyan beucuri haleue dan hareuem, jih bèk lé meukaleueng deungon peurintah syariat. Nyan fiqah. Meunyoe tasawuf, ék na glah geutanyoe ngon ileumèe tasawuf. Sampai geutanyoe han lé rôh ureueng zalim droe keudroe. Dah ureueng zalim droe keudroe, orang yang berani berbuat dosa, kita tahu itu dosa. Apapun bentuknya. Nyan ileumèe tasawuf. Bèk lé mupat, bèk lé kheun keu gob, bèk lé su'udzan keu gob. Nah, nyoe tanyoe mandum na kesalahan-kesalahan pribadi, mak tanyoe, yah tanyoe juga na salah. Karena hana geupeurunoe ureueng. Bèk lé tapeusalah mak, bèk lé tapeusalah yah. Ureueng tak buet droe teuh. Nak glah ureueng jih lam kubu. Oleh nyan masalah ileumèe tauhid, ék na tapeurunoe ileumèe tauhid. Ileumèe tauhid, ék ukuran tanyoe bèk lé na syirik, baik secara zahiriyah ataupun khafi. Sampai lé geutanyoe taturi nyang bahwa sembahyang nyoe kon ka peureulèe keu syeuruga, kon peureulèe keu mudah rezeki. Keupeue tika seumayang? Karena peurintah Allah. Memang itu nyang han trok kepada Rabi'ah Adawiyah. Tapi nyan ka kebenaran bak Rabi'ah Adawiyah. Rabi'ah Adawiyah pernah bak saboh uroe geupeugah, geucok suluh sikrek geumé apui, geucok ie saboh jiriek, geutijik geujak bak jalan. Rabi'ah Adawiyah nyang na dalam sejarah, Sufia, seorang perempuan daripada orang yang sangat miskin, bekasan budak. Beliau itu orang yang sudah digelar manusia yang selalu Setiap detik merindukan Allah Subhanahu wa Taala. Zuk gobnyan dengan merindukan Allah. Sampai meukawen hana teuntèe. Watèe gobnyan geupeuteubiet sulôh geumeuyapui, geupeuteubiet ciri, ada nyang lé ureueng. Rabiah, hon neujak. Lôn neujak keunan. Putra bak jaroe droeneuh. Di tangan kananku ada api, di tangan kiriku ada air. Akan engkau bawa ke mana api dan air itu? Nyoe apui nyoe keuneuk jak treun syeuruga. Nyoe ié nyang na bak jaroe lôn nyoe keuneuk jak cumuh apui nuraka. Ikheun ureueng ipeugah keu nyang ka jipeurunoe bumoe. Dodoi nyan, kiban maksud droeneuh nyan? Nyoe lagèe kupeugah nyoe keujadian. Pakon, lôn sakét that até kupeugah. Geukheun nyan, watèe lôn kalon syedara lôn geuseumayang, lôn tanyong, pakon seumayang? Galak keu syeuruga. Pakon geuseumayang? Yo keu neuraka. Hai, seumbahyang nyoe kon keu syeuruga, kon keu neuraka. Aku ingin memadamkan api neraka dan aku ingin membakar yang namanya surga. Kenapa? Aku kepingin hamba Allah beribadah bukan untuk surga, beribadah bukan karena neraka, tapi semata-mata karena Allah. Nyoe ka tingkatan tinggi. Nyan ka hilang kesyirikan. Mai tanyoe bacut-bacut. Nah, beuet ilèe bacut-bacut, insya Allah Taala pasti akan dibantu tanyoe oleh Allah. Jadi pertanyaan, Assalamualaikum, Abiya, Waalaikumsalam. Berhubung puasa dan Lebaran sudah dekat, kiban surah atau definisi leubeh dalam tentang maaf memaafkan? Peue na payah tapeugah bak ureueng talakèe meu'ah peue nyang ka lheueh taupat atau takheun keu jih? Maksudnya, apa cukup dengan menjabat tangan, meu'ah lahé batén donya akhirat? Han thé. Pertanyaan, tanyoe na tapeugah keu gob, nyoe ka itamong buleuen puasa dan ka uroe raya. Berarti tanyoe nyoe jadi pertanyaan nyoe, nyoe meu'ah sitôn-sitôn sigoe lah. Ha, sekarang puasa meu'ah sigoe, ataupun dalam minggu Syakban meu'ah sigoe. Ha, sigohlom nyan kheun ju teukhé lidah, panyang-panyang ju. Sabab na watèe untuk meu'ah. Nyang jeuet keu pertanyaan, na meusti geutanyoe talakèe meu'ah payah tapeugah peue nyang ka lheueh tapeubuet salah? Payah. Kiban payah peugah, kapeumeu'ah desya lôn. Lôn na kukheun keu kah, na kupeugah keu kah, pulan-pulan, pulen-pulen. Tapi meunyo ureueng nyan hana payah peugah, nyan hana geuyue peugah. Meunyo ureueng nyang tanyoe peubuet salah, itanyong, "Peue ka salah deungon lôn?" Ka jipeugah, "Hana kupeumeu'ah." Nyan payah peugah. Andai kata han tatem peugah, nyan han glak. Beutôi, tidak sah meu'ah tanpa ada pengakuan. Nyan ikrar. Meunyo na tacok ata gob, tanyoe na tacok péng gob. Meumada ngon tajak pulang laju hana tapeugah-peugah. Meunyo taniet nyan keu utang nyang tacok, glak. Secara hukum sah. Meunyo hana jiteupeue. Tapi meunyo ka jiteupeue tanyoe cok, nyan payah peugah. Nyang pat ata kah nyang kucok jinoe. Pakon, bèk timbul fitnah. Han thé tanyoe nyang tajok-jok jaroe ngon ureueng nyang tapeubuet salah, meu'ah desya lôn, lahé batén donya akhirat, lôn kumat-kumat lé. Ka teuna ama jih, habéh bijéh-bijéh. Meunyo jiteupeue kadang hai kumat. Meunyo hai kumat bagaimana? Hai lam huköm hana göt, hana tapeumaáh desya gob. Tapi meunyo tanyoe peureulèe meu'ah, geuyue bloe meu'ah nyan. Tapeumaáh lôn, padub yum kubayeue. Ipeugah, meunyo peureulèe meu'ah bak lôn, nyan rumoh kah lampôh-lampôh atau rumoh, kubina ureueng lam rumoh, ka kuteubiet bandum, nyan kujok keu lôn baru kupeumaáh. Meunyo tanyoe peureulèe keu syeuruga, meusti hana meuhai tanyoe. Nyoe uroe nyoe meuhai, meuhai nyan. Karena hana deuh apui nuraka lom. Tapi meunyo ka deuh apui nuraka, nyan lagèe ureueng ka trok ureueng neuk droe. Ijak peurampok malam nyoe, beusoe-soe keu tapeugah keu contoh. Ijak peurampok, ijak pancuri rumoh tanyoe, ipeuduek barang bak takue teuh. Meunyo na péng 200 juta, kupeuleueh kah. Meunyo hana, ban saboh rumoh kukupa abéh. Hana meuhai kupéng 200 juta. Tapi dia malam nyoe hana péng rajan teuh. Lampôh teuna nam dua boh petak. Na awak lakèe bloe 500 juta, tatheun 600. Meunyo pih trok peurampok malam nyoe ka ipeuduek barang rata ureueng lam rumoh. Takheun, lé-lé, péng nyan kujok, kapreh lé dia. Kuteulipon ureueng, kuyue mé péng nyan. Nyan tatelipon ureueng, ha? Ureueng nyang gertak guna lakèe bloe hareuta tanyoe 500, tatelipon pat kah. Na beu rumoh peugah, hai na jeuet lampôh nyang ka lakèe baroe kana. Ilôn meunyo han jeuet 500 hana kutueng. Hana paih 500 malam nyoe, 200 hana mé péng. Man baroesa ka peugah na reutôh goe, hana na reutôh, nyoe 200 lôn peuet lhèe péng. Kacok surat-surat jih mandua boh juga teubuka keudeh. Murah teungku taneuk. Oh watèe kamoe urusan ngon nyawa. Pulang tanyoe teuh tangieng apui neuraka, saboh na jih ulèe. Nyoe keuh nyoe nyang geupeugah dalam Al-Quran, manusia yang beriman yang tidak sempat beramal di dunia, nanti pada hari kiamat dia akan berkata pada Allah Subhanahu wa Taala, "Ya Allah, kembalikan aku ke dunia karena aku kepingin berbuat amal kebaikan." Nyan keuh nyan nyang geukheun lé ureueng nyang ka maté. Peue geukheun lé ureueng nyang ka meuninggai dalam kuburan, "Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas shalihin." Ya Allah, neupeuudép lôn siat keudeh u gampông, neubri watèe keu lôn 5 minèt treuk. Geupeugah lé Allah, "Fa asaddaqa," lôn keuneuk jak meuseudeukah, ya Allah. Teulat that ka lakèe goe, ya Allah, nyoe barô kuteupeue. Kuteupeue ka meuseudeukah, "Wa akun minas shalihin," lôn, ya Allah, keupingin hidup baik. Teuka meuninggai. Nyan hana meuninggai, moh hana. Ha, nyoe malam nyoe talakèe, hana teuh malèe mawöt lom. Gaya apa nyan, gaya mana-mana watèe teuka. Ikhlas, hana iék lom, mantong bak 2000. 2000, 5000, 10.000, meunan ikhlas. Ha, meunyo teuh nyan, han jeuet meuseudeukah lé-lé that, hana ikhlas. Ha. Tapi ketika meuninggai ka beda cerita. Singoh uroe kiamat, geutanyoe peureulèe meu'ah ureueng. Nyang geukheun meu'ah, bèk meuikat-ikat. Nyang göt bagi para aulia geupeugah meunoe cara geumudép, "Ya Allah, ya Rabbi, ubena salah hamba Droe nyang na lam donya nyoe nyang ka ipeubuet salah keu lôn, nyang ka ipeubuet, nyang ka ipeumalèe lôn, ikheun keu lôn, ikheun keu aneuk lôn, dilanya lôn, ya Allah, jih meunyo salah ngon Droeneuh." Gara-gara ikheun keu lôn, ya Allah, nyoe lôn peugah bak Droeneuh, ka kupeumeu'ah jih bandum. Neupeumeu'ah jih, ya Allah. Meunyoe beutôi jih ikheun keu lôn, lôn hana salah, neupeumeu'ah jih, ya Allah. Bèk neupeusalah lôn. Teukeudi jih ikheun keu lôn, beutôi jih, ya Allah, salah lôn. Neupeumeu'ah lôn, ya Allah, neutamah pahala jih. Nyan meunan geuyue meudoa tanyoe ureueng beriman, bèk ikat-ikat gob dalam dosa. Tanyoe tajak keunoe, Bu. Dalam donya nyoe, tanyoe hana ingin bermasalah. Ureueng nyoe tapeugah, meunyo lagèe nyan ka ilanya lôn, sampai ngon maté ka hana kupeumeu'ah. Sampai ngon uroe kiamat, ikeue Allah Taala ideh tapeurupat. Hana payah tageureutak, Bu, teulah geutanyoe. Inoe nyoe tameudam-dam, singoh uroe kiamat, tanyoe ingin taneuk meugöt-göt. Nyan hana meureumpok, hana tamong mandua. Mandua hana tamong dalam syeuruga. Man pakriban udép dalam donya nyoe, Teungku, ngat bèk bungéh-bungéh, kita dalam persahabatan jangan bawa-bawa perasaan. Meunyoe dalam persahabatan bawa perasaan, maka selalu ada rasa kekecewaan. Memang dalam meungon-meungon, tanyoe bak peugah haba kadang-kadang mayang-mayang, na leubeh na kureueng, bak peukra-peukra ngon. Jadi bak karu ngon peurumoh hai. Nyang peue na peugah salah. Jadi teungoh hana péng saja ni. Ureueng sakét goe pada peukaru bèk, Pak. Barangkali peukaru nyoe, cuma ureueng nyoe teungoh sakét goe. Meubungéh itu. Hanjeuet Teungku meu'en-meu'en, kubah-kubah perasaan. Bahasa teuma keu geutanyoe, ya. Biasa geutanyoe takheun keu gob, gob kheun keu geutanyoe. Kon jeuet meukheun-kheun, ya hanjeuet meubungéh-bungéh. Selanjutnya, Assalamualaikum, waalaikumsalam. Apakah Nabi Isa termasuk umat Nabi Muhammad karena beliau, Nabi Isa, wafatnya bersama umat Nabi Muhammad? Nabi Isa gobnyan kon umat Nabi Muhammad. Pendapat nyang kuat, gobnyan hana geumeuiman, hana geukheun asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Beliau diutuskan kembali untuk memperbaharui yang sudah disalahkan oleh manusia pada waktu akhir zaman. Neujak Nabi Isa, neujak peubeutôi ata nyang na bak Nabi Muhammad, gobnyan kon umat Nabi Muhammad. Mai gobnyan udép bak masa nyoe, utusan Allah pada akhir masa tetap atas perintah Allah melakukan apa yang telah diperjuangkan oleh Nabi Muhammad. Man gobnyan nyoe umat Nabi Muhammad, pertanyaan, nyang ka tateumé, nyang ka tadeungoe, gobnyan kon umat Nabi Muhammad. Gobnyan, meunyo kon umat Nabi Muhammad, meuninggai keuh? Bak masa umat Nabi Muhammad keuh? Beutôi, meuninggai bak umat Nabi Muhammad. Nyan lagèe Nabi Khidir pih. Na nabi lom nyang gohlom wafeuet. Nabi Idris nyang gohlom wafeuet. Makanya hana geupeutreun lé Allah Taala. Uroe nyoe gobnyan mantong udép dan zaman uroe nyoe zaman umat Nabi Muhammad. Pakriban? Na lom nyang gohlom meuninggai, Nabi Zakaria. Nabi Zakaria dalam sejarah iktikad Ahli Sunnah wal Jamaah, walaupun di awak nyoe ipeugah nyan haba bangai, haba dongeng tanpa daripada pembuktian yang sah. Jih hana jumpa pembuktian yang sah. Tapi lé para ulama ka lheueh geupeujeulaih adat nyan dan na hadih-hadih. Nabi Khidir mantong panyang umu, Nabi Zakaria mantong panyang umu. Neupeugah i langét dua, i bumoe dua. Nyang i langét Nabi Isa ngon Nabi Idris. Nyang inoe i bumoe Nabi Zakaria dengan Nabi Khidir. Mereka itu umat siapa? Mereka tetap pada kedudukan semula. Malaikat Nabi Isa geutreun keunoe. Nabi Isa neutreun keulayi geuyue treun lé Allah. Peue geujak dakwah, kon ata droe geujak dakwah. Geujak peugah ata nyang ka lheueh neupeugah lé Nabi Muhammad. Yang selanjutnya, Assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Lôn keuneuk tanyong, kiban huköm ureueng deungoe azan, tapi mantong duek bak warong kupi. Gadoh peurasa kupi. Hom, gimana peugah, man? Peue huköm ureueng duek bak keudè kupi, teungoh azan, teungoh geupeurasa kupi? Peue huköm geuh nyan? Huköm jih kupi lah. Mana desya geuh nyan? Kalau meringan-ringankan perintah Allah. Na latih galak barô azan, seumayang jeuet that-that luwah that watèe. Nyan desya geuh. Desya peue? Desya karena geupeuelek. Na wajéb deungoe azan? Na. Hana geupeuwajéb. Dalam mazhab tanyoe, wajéb. Tapi ureueng hana deungoe azan, nyan singoh uroe até maté geuh, geupeugah han deuh geudeungoe ureueng peutalkin. Dikeuneuk meuninggai na ureueng kheun, na ureueng peuratéb tanyoe la ilaha illallah nyang keulor. Dan nyang berbahaya, trok lam kubu, teugeutanyong lé Malik Muhammad, "Ma rabbuka?" Dia hana teupat su, hana teudeungoe. Sama dengan geuyue deungoe. Teuma meunyoe ka trok watèe azan, itanyong mantong ka duek inan babah thot. Bak keudè kupi hana tapeureumeun. Ha, hai dah seumayang na, geundeuek keudroe teuh. Han tabeudôh laju, nyan peue huköm? Huköm beudôh jak seumayang, peusegera seumayang sunat muakkad. Leubeh-leubeh jak seumayang jeumaah. Meunyoe hana tem bagi, meunyoe andai kata hana geutem tanpa peuelek, berarti gobnyan makruh. Hana pahala, hana desya. Tapi meunyoe ka geupeuelek, nyan salah gobnyan rot meuringan-ringankan peurintah. Ma huköm duek bak keudè kupi, peue huköm? Meunyoe geuboh-boh watèe, nyan desya. Peubuet duek inan keudè kupi. "Wal asri innal insana lafi khusrin." Duek hana faedah keu donya dan akhirat, nyan desya. Orang desya geuh menyia-nyiakan nikmat Allah. Tapi duek bak keudè kupi, kita nyang tapeugah masalah, hana masalah. Peubuet duek keudè kupi, teungoh tapeugah masalah, teungoh tapreh ureueng laén hai teupat seutôt. Ureueng-ureueng jamé, tapreh keu inan jih meunyoe tanyong teupat, ngak bèk sikhat gob, peumulia jamé, jeuet tatinggai jamaah. Tapi, meunyoe jamé nyan, jamé membawa berkah. Taman trok jamé, rencana ini jak peugah. Peue nyang peugah? Masalah rumoh keupo ureueng singoh tapeugah. Jih baru bantu. Nyan, hana geubri peutimang peunyakét. Ha? Tapi meunyoe duek bak keudè kupi hana mina-mina, sampai teuda teuseumayang, urusan laén kan, nyan dosa. Orang dosa karena kita sudah menyia-nyiakan nikmat Allah. Nyan hana meusti bak keudè kupi, ada apa laén tempat. Selanjutnya, assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Meuseu jih tanyoe tajok péng koperasi, tajak umrah. Beres tu. Peue jeuet péng nyan, peue jeuet péng tapinjam nyan tapakèk jak umrah? Hai tajok péng koperasi ka ibi peue hanjeuet mah. Hana meucéh péng koperasi. Ada péng barangkapeue pih jeuet. Tapi bèk pinjam, mutang. Meunyoe pinjam, nyoe salah bahasa. Tanyoe ureueng pakèk bahasa gob teubi. Dah kupinjam péng dah. Bak peutimang bom, dah ka hanjeuet pakèk. Nyan takheun dah kumutang péng dah 20 juta. Dah kumutang péng 20 juta. Hana jeuet kheun, meusti tanyoe ka papa. Tapi nyang lagak, na péng siat kupinjam, siat lom. Lheueh pinjam siat, berarti cok siat cok basa. Nyan nyang geukheun pinjam. Yang namanya pinjam mengembalikan lembaran yang sama. Pinjam, lagèe tanyoe pinjam itangen, nyan dia pulang itangen thot. Pinjam péng, pulang péng thot. Meunyoe tapulang ka na thot, geutanyoe dosa. Karena nyang berlaku bak geutanyoe pinjaman, kita adalah yad amanah. Tanggung jawab kita adalah tanggung jawab amanah. Memutarbalikkan fakta amanah, kepercayaan itu dosa. Talangkah. Man tamutang péng koperasi. Jeuet. Jeuet. Cuma nyang lôn hana muphom. Nyang hana muphom lôn mutang péng koperasi, peue mutang bayeue lagèe tamutang. Oh, nyang teukeudi tamutang 10 juta, tamutang 20 juta, ibayeue 30, pakon bayeue 30? Peue na mutang awai 10 juta? Nyang leubeh awai tamutang. Meunyoe utang sekian, oh watèe bayeue sekian, disyaratkan bayar lebih, tak boleh. Nyan riba. Nah, teuma nyang teukeudi peugah meuteue biaya administrasi keu nyoe keu jih, han trok dum nan muka péng kertas, masa kertas 30 juta ayum. Nah, sikrek pulpen, sikrek kemudian saboh teken nyang 30 juta ayum ni, mahai that pulpen ni. Nah, nyan hana logika. Meunyoe mutang, tajak beudôh tanyoe tamutang péng tajak umrah. Hawa that-that neujak, na geuyue mutang péng? Hana, han trok tingkat geuyue mutang. Tapi meunyoe tatem mutang, nyan göt that tai deh. Ha, tatem mutang untuk tajak peubuet ibadat. Göt. Ha, meunyoe teukeudi tawoe nyan hana ngon tabayeue bagi. Ha. Tabayeue deh na. Man na geupaksa deh, hana geupaksa. Tapi meunyoe keuneuk jak, nyan luar biasa. Insya Allah, ikhlas utang nyan. Tacok péng geutanyoe, tacok péng, tamutang péng, tajak umrah. Tacok péng geutanyoe, taseutôt haji. Ikhlas, insya Allah Taala ikhlas. Adak tapeugah bak Allah Taala, kamu. Tapeugah tajak keudeh Mekah, trok keu Ka'bah, tapeugah, "Ya Allah, nyoe péng kumutang." Ya, tapi masalah, aku mampu. Ya, insya Allah Taala ikhlas. Nyan na pengalaman dua belah. Nah. Ayo, ai. Meunyoe gampông tapeugah geuteurimong lé Allah, maka ukeue Ka'bah tapeugah. Nyang penting, geupeuteh Allah Taala. Kon Allah Taala na geuba Ka'bah, tapi inan teumpat mustajab. Mustajabah. Rasulullah tapeugah, "Ya Rasulullah, nyoe kujak keunoe bak saboh droe ka, nyoe kumutang." Hai kupikir tinggai ku droe ka, nyan teuka kuduek, pai kuduek tahu ka, ya Rasulullah. Nyan bak kubayang-bayang droe kubeli lé. Hai kupikir lé Rasulullah, nyoe kumutang péng kujak keunoe. Jadi, peue kah kajak peugah utang keu balon. Jadi, nyoe pun kajak keunoe ka peugah utang keu balon. Keupeue ka utang péng teuma kajak balon? Ya Rasulullah, meunyoe teukeudi na ulôn bloe droe kubloe, nyang ilôn bak droe kutrok kujak. Meunyoe teukeudi na geudeungoe lé Rasulullah lagèe nyan. Buka. Nyang pat péng nyang woe rumput bayeue lé. Nah, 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 bukan. Nah, teuma bèk geudeungoe Saidina Umar. Masalah. Ya, agak peugah keunoe kula. Nah, Saidina Umar, ya, na jeulaih beuna-beuna. Rasulullah enggak ada tu. Ha? Ayo, tapeugah, nyan ka lheueh na bukti-bukti. Nah, ureueng ka lheueh jak-jak. Geubloe tanah-tanah peue nyang na geubloe. Rumoh-rumoh geugalak. Geuda keujak uji. Até ka keuneuk woe, lhèe uroe lhèe malam geujak klik keu Ka'bah. Ya Allah, meuhana sapeue na, hana kuwoe daripada dia tu boleh. Nah, alhamdulillah, leubeh geubri lé Allah. Ha, teuma nyan nyang ka talakèe aju kan singoh uroe kiamat. Ha, teuh. Nyang di Allah Taala pané dah ka talakèe uroe nyan. Ha, nyan bèk tapeuladah, bèk tapeuladah Allah Taala, kan. Ha, wa may yuridu haqqad dunya, na lam Quran. Ha, selanjutnya, assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Tanyoe tajak umrah ngon péng 5 juta. Ha, tanyoe tajak umrah deungon péng 5 juta beulanja, nyang sisanya bayar waktu pancar. Ha, nyang sisanya bayar waktu pulang secara cicilan. Gimana sah umrah kita ataupun tidak? Hana meurusan ngon péng nyang. Tapi meuhana tabayeue utang, nyang pahala cok ubak péng. Nyan lagèe seumayang ija cu, seumayang that. Pahala keu soe? Keu po ija. Man lôn seumayang. Seumayang nyang peureulèe meukat. Nyang jipeureulèe lé seumayang, ija barang keupoi. Nyang peunteng jipeureulèe lé seumayang beututôp aurat. Meunyoe ija cu, meuklèh-meuklèh tu. Seumayang that, desya teutap. Dan terus bangka cu-cu ya seumayang ka jeuet. Lagèe ureueng teucue kubeue gob inoe saboh buet gak klik keu Ka'bah lagèe ma. Hana ma hana. Ha, dia teucue kubeue gob di gampông, ya peugah tadi, "Ya Allah, nyoe kubeue, ngon péng kubeue cue kuliah keunoe." Neupeumaah, ya Allah. Ha, woe keunoe gampông, bayeue kubeue gob sigoe ngon weue. Ya, peureumaah, tagob pulang bak gob. Ha, hana tayue trok tingkat nyan. Mai tanyoe tajak umrah, uroe nyoe na paket umrah, ureueng travel geubantu tanyoe. Berarti panjar 5 juta, beudôh tanyoe langsung berangkat, sisa yang belum terbayar sebagaimana yang telah ditentukan, tawoe keunoe gampông, bayeue bulanan. Ojok 500 ribèe buleuen nyoe, nyan ojok 500 ribèe buleuen keue. Sah umrah tanyoe? Sah. Maka syarat umrah kon masalah péng cicilan. Syarat sah umrah na taniet, na tapeubuet rukon, leungkap geutanyoe tapeubuet hana peulanggaran, insya Allah Taala sah. Nah, meugleh-meugleh masalah. Ha? Nah. Man gohlom glah utang, na ureueng peugah nyan, nyang gohlom glah nyan hana pahala, nyan pahala geujok-jok di. Nah, nyoe uroe nyoe tabayeue 500, nanti tamah bayeue. Nyang gohlom glah nyan hana habéh geujok. Nah, hana Allah Taala hana mangat. Nah, tapi meunyo hana reuncana tabayeue lé, nyan tak usah. Meunyo dalam kitab fiqah geupeugah, masalah seumayang ngon ata gob ataupun ibadat dengan hak, dengan harta gob, nyan kiban ibadat geutanyoe. Ibadat sah. Masalah pahala nyan meuurusan. Na nyang peugah keu geutanyoe nyang seumayang, desya geutanyoe teutap, pahala habéh geubi. Nyan sama lagèe ureueng jok jakeuet keu ureueng peubuet maksiet. Jakeuet sah, tapi huköm jok jakeuet keu ureueng hana seumayang, desya. Beutôi, roh tabantu ureueng peubuet maksiet. Ma bèk tabi keu ureueng nyang hana seumayang nyan. Tapeugah peujanjian. Nyoe kali nyoe kubi jakeuet keu kah 300. Nyang hana ka seumayang, ukeue, hana kujok lé. Nyan nyang lagèe nyan tapeugah, berarti tanyoe taarahkan tanyoe meukeutém ibadat. Nyan hana desya lé. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Apa doa ataupun adakah doa yang bisa diamalkan untuk beribadah dan taat kepada Allah? Le doa nyan. Lagèe contoh jih, "Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma waffiqna ala ta'atika wa syukrika wa husni ibadatik." Nyan nyang ngon bahasa Arab. Pai tanyoe hana bahasa Arab, takheun ngon bahasa Aceh. Peue doa takheun bèk. Ngat deungoe teuka ibadat. Ngat ék taibadat bèk lé tinggai-tinggai geutanyoe seumayang ataupun bèk lé geutanyoe rhot dalam buet maksiat. Doa peue tameulakèe bak Allah. Lakèe lagèe na, lagèe tapeugah nyan. Ya Allah, neupuruh lôn dalam taat. Ya Allah, bèk neupeuiek lôn dalam buet maksiat. Ya Allah, neubantu lôn, ya Allah, di ateueh lôn peubuet syariat. Ya Allah, bèk neucampakkan lôn dalam keuhinaan, peunoh deungon keumaksiatan, kareuna lôn, ya Allah, hana mampu, Droen nyang mampu, ya Allah. Ataupun tabaca, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim, la haula an maksiatillah, wala quwata ala taatillah, illa bi'aunillahil aliyil azim. Barang sapeue jeuet. Nah, teuma na wirid-wirid nyang jeuet lé geutanyoe keu jeuet taseumayang ataupun keu jeuet taibadat. Apapun itu yang namanya wirid, tetap berfungsinya untuk ringan langkah, mudah pikiran, lumpang perasaan untuk berbuat ibadat. Sebenarnya, tanyoe enggan, susah bak tabuat ibadat karena dosa. Karena masih ada dosa yang belum dimaafkan, akhirnya terbebani geutanyoe bak talakukan ibadat. Lakèe meu'ah bak Allah. Yang paling penting nyan keumaafan. Ya. Tabi. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Meunyoe gohlom taseutor haji, ék jeuet tajak umrah? Na glah-glah masalah nyan. Tapi na pertanyaan. Ha, hai nyoe. Ék jeuet tajak umrah laju tanyoe gohlom taseutor haji? Meunyoe lheueh tajak umrah habéh péng hana ngon seutor haji, nyan jeuet. Nyang kuat lagèe nyan peundapat. Man geupeugah lé ureueng, haji hana meujan ijak, nyoe taseutor haji thôn nyoe, 40 thôn keue, sidroe umu ka 54. Meunyoe 40 thôn keue imè, bak 104 teungoh kujak. Paki teuma nyan. Hana paki, ya beutôi. Man lheueh taseutor hana meujan iba, nyan iba. Tanyoe ka lheueh taseutor berarti ka tajak. Meunyoe hana iba, ka salah tanyoe lé, salah awak hana ba. Pakon hai mé tanyoe phon? Oi, yue preh antrian, tapreh. Bak tapreh-preh ka meuninggai dibagi, ka glah. Tanyoe keuneuk teuseutôt ka glah, ya. Hai mé salah awak na mé. Man bukan salah awak, ya. Salah salah. Tanyoe keuneuk tajok. Ka meunyo teukeudi meunan, meunyo teukeudi meunan, dia umrah aju lé. Meunyo umrah jeuet-jeuet barangkajan, jeuet-jeuet umrah barangkajan, jeuet-jeuet. Tapi meunyo habéh péng lheueh nyan, hana ngon lé teuseutôt, nyan haji nyan teuh mutang. Kan haji nyoe ka ipeumaha. Meunggah-meunggah ka 70 juta, ya umrah jeuet 28. Ubah lé 28, ka trok teuka haji. Meunyo ka lheueh taseutôt haji, tabeudôh teuka umrah. Alhamdulillah. Dan nyan hana meucéh ya umrah, bèk teuh sang umrah tok hanjeuet. Tanyoe na péng teuh. Tacok péng nyan, péng hana peureulèe, péng nyang ka jeuet tapakèk keu seutôt haji. Tacok péng nyan, tanyoe tabloe Honda, lheueh tabloe meuicu teuh, nyan tanyoe ngon haji utang. Tacok péng nyan tabloe moto, keu lheueh buet lheueh tabloe moto, gadôh moto nyan. Reuncana meunoe, singoh lheueh tajak haji, tapeubloe moto, taseutôt haji. Hana tarumpok peubloe, gadôh hana kunci. Nyan tanyoe haji nyan utang. Ka geupeutang geutanyoe lé Allah. Wajéb bayeue, tho bayeue. Nyan hana tabayeue keudroe, dibayeue lé waréh. Bayeue lé keuluwarga. Tapi meunyo teukeudi lé geutanyoe hana wajéb jak haji, hai peue hana seupai. Teuma modern umrah cicilan meunoe. Haji golom na haji cicilan. Umrah nyan kan na ureueng sayang ni kadang, ataupun pakriban, tanyoe hana teunoe na ureueng bantu. Nyan hana peue-peue. Man na ureueng peugah jeuet. Oh, bèk na peugah lôn. Na ureueng peugah biar jeuet, droeneuh peugah hanjeuet, nyang beutôi nyang that. Nyang pulang droe. Nyang lôn teupeue, nyang geupeubuet lôn, nyang geupeugah bak lôn, hana geubi seutôt umrah, meunyo habéh péng hana ngon seutôt jak haji. Meunyo masalah jak haji nyoe lheueh taseutôt trép that tapreh, kadang hana payah preh. Hai kiban hana payah preh, biar 30 thôn. Nyoe meunyo taseutôt buleuen nyoe, meunyo taseutôt lawét nyoe, nyoe 35 thôn dipeugah yue preh. Ataupun 40 thôn. Nyoe 40 thôn, meunyo tinggai mandum. Meunyo lheueh taseutôt geutanyoe, awak seutôt lawét nyoe meuninggai mandum, geutanyoe phon nyan. Soe keuneuk jak ukur keuputusan Allah kan? Man di ureueng laén nyang ka geuseutôt, hai meudoa meuninggai geutanyoe. Na bagah ija awaknyan, man jeuet meunan tapeudoa meuninggai gob leupah tanyoe. Hana geuteurimong lé Allah Taala, meulanya doa nyan. Nah, artinya taseutôt ju lé. Insya Allah Taala mudah. Nyang bèk na pike keu peue nan keu tajak keunoe tajak keudeh. Bèk tapike tanyoe trép keunoe trép keudeh. Na masalah tanyoe hana selesai. Kadang-kadang hana selesai karena hana seutôt haji beuh. Karena na meutuléh dalam kitab, dalam kitab-kitab na meutuléh, dalam kitab laén na meutuléh, bahkan Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rawi sering membicarakan, "La'alla baina wa bainaka farah al-istighfar." Boleh jadi antara kita dan kesenangan yang Allah Taala berikan kepada kita itu cuma dibatasi oleh istighfar. Kenapa kita belum bahagia? Geutanyoe kan, ikeue nyoe na seunang, hana trok-trok bak seunang nyan. Nyang na ka deuh ikeue mata teususah sabe-sabe. Pakon susah? Terkadang-kadang yang menghalangi kita untuk bahagia cuman sekedar kita mengucapkan astagfirullah. Pintu pembuka kebahagiaan geutanyoe cuman mengucapkan astagfirullah. Kadang-kadang terlalu. Kadang-kadang ngon tasamadiyah, kadang-kadang ngon taseutôt haji. Tapi nyang ka tangieng tu, ureueng nyang geupaksa droe geujak seutôt haji, nyan masalah geuseuleusai geubri lé Allah. Nyan cukup jai keujadian. Rab hampir menyeluruh. Meunoe hana bereh, meudeh hana bereh. Ha, geupike lé, geucok péng, geujak bak bank, geuseutôt lé udeh. Ilikot bak nyan sipeue-peue glah masalah. Barokon ka geupeuglah, ka susah duroe, hana glah-glah. Rupanya Allah Taala hana geupeuselesai karena geutanyoe hana tapeuselesai nyoe. Nyoe bukon rahasia dalam mencari ridha Allah. Makanya pesan lôn keu droe lôn dan keu geutanyoe bandum, jangan pernah kita berbuat masalah dengan Allah. Kalau kita tidak ingin bermasalah baik di dunia dan akhirat, jangan coba-coba berbuat masalah dengan Allah, Dengan Allah. Artinya, bék tapeubuet desya. Oh, desya nyang kana, talakée meu'ah, tataubat. Meunyoe ka lheueh tataubat, Allah ka geumeu'ah, pasti geutanyoe akan geupeurtemukan dengan bahagia. Tiep trok ju seunang nyan. Sabab seunang na lam até, kon bak péng. Kon bak nyoe, kon bak jih, seunang nyan na lam até. Pajan seunang, 'oh watée ka geupeugadôh susah lé Allah, langsong seunang. Pajan geupeugadôh seunang, geupeugadôh susah lé Allah? Watée geutanyoe ka tapeugadôh salah, nyan nyang na tok seunang. Cara tapeugadôh nyan deungon tataubat. Nah, tadi ya, wallah.